Зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры ног хабӕрттӕ студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы тыххӕй законмӕ. Уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси. Хъӕбатырӕй фӕмард знаджы ныхмӕ тохы. Абон Ирыстоны адӕм йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хъайтар Пӕрӕстаты Аланы. Мӕскуыйы Ирыстоны культурӕйы бонты хайад райста президенты цур националон зарды паддзахадон хоры хистӕр коллектив. Уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цалдӕр ахсджиаг фарсты. Сӕ сӕйрагдӕрты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны парламент ивындзинӕдтӕ бахаста паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы тыххӕй законмӕ. Сӕрмагондӕй барасткӕнинӕгтӕ хауынц паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджыты штатон иуӕгӕн адихгӕнӕн кӕй нӕй, уымӕ. Не может штат государственной гражданской службы делиться на несколько частей. Все верно, все правильно сформулировано, представлено. Я считаю, что мы должны одобрить эту поправку. Она необходима для того, чтобы в дальнейшем не было злоупотреблений. Дальше проектом предусматривается дополнение к 10 статье, они касаются определения присвоения классных чинов юстиции и дипломатических рангов. Это тоже правильно, потому что другими соответствующими законами эта область регулируется, и необходимо это внести в соответствующий закон о государственной гражданской службе. Бесаты Зитайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕд сӕ иу рӕстӕджы адӕймаг кӕнӕ зонадон, кӕнӕ сфӕлдыстадон куыст, кӕнӕ та кусы ахуыргӕнӕгӕй. Данная норма также дает конкретизацию тех норм, которые не были договорены соответствующим законом. Это государственные гражданские служащие могут заниматься иной оплачиваемой деятельностью, кроме как на государственных должностях нельзя совмещать только научной, творческой и преподавательской. В законе определяется, что дается возможность свободное от работы время, конечно, по согласованию с руководителем организации работать по совместительству в этих направлениях. Уымӕй дарддӕр ма ивындзинӕдтӕ фадат дӕттынц куыстдӕттӕгӕн оперативонӕй уыцы фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын, кӕцытӕ баст сты паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы вакантон бынӕтты куыстыл. Также в соответствии с этим законом дается возможность руководителям организации, где есть специфические направления и нехватка специалистов, проводить конкурс при наличии одного человека. У нас есть такие области, такая проблема у нас есть, и зачастую конкурс из-за этого не проводился. Сегодня мы даем такую возможность. Это сельскохозяйственное направление и другие направления, где у нас дефицит специалистов. Даем возможность руководителю, объявив конкурс, принять заявку одного человека и провести такой конкурс. Это вспомогательное решение для руководителя организации, которым требуются люди на занимаемые должности. Также новшество, которое дает возможность заключения индивидуальных контрактов с лицами, которые в течение рабочего дня вынуждены будут идти на другую работу час, полтора часа, отрабатывать этот час или полтора на соответствующей службе. Все правильно, потому что государственная гражданская служба является основным местом работы, остальные работы, то есть остальная работа не должна мешать основному месту работы. Поэтому есть требования, что будет соблюдаться и контролироваться соответствующим министерством, в данном случае Министерство труда и социальной защиты. Парламент хорзыл банымадта 2 040 азӕн социалон фонды бюджет сыххӕст кӕныны тыххӕй хыгъд. Депутаттӕ сфидар кодтой Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы ӕмгуыстады фӕдыл иудадзыгон бындурыл архайӕг къамисы сконд. Парламент банымадта туризмы тыххӕй закон йӕ тых кӕй фесӕфта, уый. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты депутаттӕ ӕруынаффӕ кодтой республикӕйы цӕрджыты цымыдисгӕнӕг фарстытыл. Сӕрмагондӕй та автотранспортон фӕрӕзтӕн рӕстӕгмӕ ввоз саразыны процедурӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын. Это проблема долгого времени, и, наверное, нам надо в этом вопросе вместе с Северной Осетией проработать единый подход, упрощенный подход для нас, для Южной Осетии. Спасибо, конечно, Светлане Бухарбековне, она очень остро, как говорится, реагирует на все мои запросы. Сегодня мы знаем, что там комиссия Комиссия уже определена, поэтому я сегодня выступаю с предложением, чтобы вы, коллеги, из каждой фракции представили кандидатуры. С нашей стороны должна быть определена рабочая группа. Сессийы кӕрон Парламенты Сӕрдар ӕрсидт ӕппӕт фракцитӕм, алы депутатмӕ дӕр конструктивон куыстмӕ. Добавлю опять же к этому, что все мы являемся свидетелями того, какие процессы проходят вокруг нас, в целом в мире. То, что проходит специальная военная операция, то, что наши южные соседи, опять же, не оставляют там своих мечтаний о каком-то гипотетически будущем в том виде, что мы будем когда-то с ними в одном государстве. Для нас это, конечно, неприемлемо, этого не будет никогда. Но я говорю к чему. Нам нужно, засучив рукава, взять и работать, отбросить все личное, те обиды, которые были, и приступить просто к работе. Коллеги из фракции «Единая Осетия» сегодня вышли, принимают участие в работе парламента. Я вас также призываю к тому, чтобы работа, которая нам предстоит, она шла в конструктивном русле. Безусловно, есть и будут вопросы, которые будут вызывать дискуссии, может быть, споры, но каждый из нас должен понимать, что конечным результатом этих дискуссий и споров должно быть решение, которое пойдет на благо нашего народа и республики. Я вижу работу в плотном сотрудничестве и взаимодействии между каждым из нас, а также в плотном сотрудничестве и взаимодействии с исполнительной властью, потому что вопросы у нас общие, на повестке дня стоят общие вопросы, которые нам необходимо решать. Геополитикон уавӕр хынцгӕ, махӕн нӕй хисӕрмагонд интерестӕ паддзахады интерестӕй уӕлдӕр ӕвӕрыны бар, загъта Мӕргъиты Алан. Кокойты Анжела, Коцты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Абон Ирыстоны адӕм йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг хъайтар Пӕрӕстаты Аланы. Уый хъӕбатырӕй фӕмард знаджы ныхмӕ тохы. Ирыстоны ӕдзард хъӕбулӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, йе мбӕлттӕ, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Абон Цхинвалы фӕстаг хӕрзбон дзырдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы йӕ интернационалон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ цы ирон хӕстон фӕмард, уыцы хъӕбатыр Пӕрӕстаты Аланӕн. Ӕмбӕстагон панихидӕмӕ ӕрцыдысты хӕстоны хиӕдтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ, ӕмслужбӕгӕнджытӕ, республикӕйы къухдариӕгады минӕвӕрттӕ. Фыдохы мидинджы йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ уӕлдай банысан кодтой ирон бархионы хъӕбатырдзинад, уый иудадзыгдӕр уыд фронты раззаг хаххыл, йӕ тыхтыл нӕ ауӕрста, Куыд 2000-ӕм азы Гуырдзыстон нӕ бӕстӕмӕ куы рбабырста, уӕд, афтӕ та Уӕрӕсе ныр цыфыддӕр знаджы ныхмӕ куы тох кӕны, уӕддӕр. Алан радон карз тохы рӕстӕджы фӕцис уӕззау цӕф ӕмӕ йӕ цардӕй ахицӕн госпиталы. Цыд йыл ӕрмӕстдӕр 45 азы. Иу ныхасӕй зӕгъын Аланы тыххӕй, мӕ йӕ сӕрд сумбун куыдыджини, сывыджини ууыл хъуыды нӕ кодта. Ӕрмӕст мӕнӕ нӕ Ирыстоны дам кӕм сӕрум дам сабыр уӕд, мӕ дам зӕххы мӕн ницы хъӕуы. Йӕхи ныхӕстӕ йын кӕнын мӕнӕ хом Тыбеты фӕсивӕд дӕр ам сты, кӕд ныхас кӕнын мӕ ницы хъуыдзынӕ, баудджысты. Хосы войны операция райдыдта. Мӕ кӕстӕр фӕсивӕд иу дӕр уым. Наджы фӕзианы йӕ размӕ дӕр тынг иу цыфӕмӕт кодта. Én dam ez malo dőlep ez dam szemén idem madam. Мӕнӕй зындӕр ӕвӕрун бирӕ чидӕртӕй мадам моныччӕ мадам сӕм баххуыс кӕнун. Алан сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы уыд дыууӕ азӕй фылдӕр, фӕцӕф цалдӕр хатты, фӕлӕ та-иу йӕхицӕн куы схос кодта, уӕд та-иу ногӕй ӕрбаздӕхт йӕ хӕстон ӕмбӕлтты рӕнхъытӕм ӕмӕ та-иу фӕстӕмӕ ацыд фронты раззаг хахмӕ. Уый ма 2004-ӕм азы дӕр, уӕд нырма хӕрзӕвзонг лӕппуйӕ, афтӕ удуӕлдай хъахъхъӕдта йӕ фыдӕлты зӕхх, Гуырдзыстон радон агрессивон политикӕ куы райдыдта, уӕд. Уыдис тынг ӕгъдауджын адӕймаг. Алы хатт худти мидбыл. Тызмӕгӕй дзургӕ йӕ никуы федтон ӕз. 2004 азы нӕуӕгӕй нӕ хуссайраг сыхӕгтӕ куы ӕрбатыдтой, туг калын куы байдыдтой Ирыстоны, уӕд фыццаг рӕнхъыты слӕууыдис лӕппуты хсӕн. Эвӕдӕй байдыдта йӕ хӕстон фӕндаг. Ардыгӕй фӕстӕмӕ службӕ кодта спецназы батальоны. Алы хатт дӕр уыдис лӕппуты хсӕн. Ӕвдыста йӕхи хъайтар. Ӕмбал уарзаг уыдис, йе мбӕлттӕ йӕ уарзтой тыхджын бирӕ. Пӕрӕстаты Алан у нӕ дуджы хъайтартӕй сӕ иу. Аланы хуызӕн лӕппутӕн хъӕбатырдзинад, знагӕн ныхкъуырд дӕттын ӕмӕ ирон лӕджы кад бӕрзонд исын уыдысты йӕ царды сӕйраг нысан. Уый йӕ цард радта ирд ӕмӕ рӕсугъд фидӕны тыххӕй. Пӕрӕстаты Аланӕн йӕ амӕлӕты фӕстӕ саккаг кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг майдан. Алан дыууӕ контракты служба кодта хӕсты. От лица командования управления личного состава бригады выражаем соболезнования семье, близким. Дыууӕ контракты йӕхи бавдыста хъайтарӕй. Это пример для подрастающего поколения. Не было, а есть. Потому что воин это он вечно в наших сердцах воин. Они не погибают, они в наших сердцах. Штурмовал два раза. В обоих Авдеевских штурмах участвовал, в обороне Бахмута. При выходе из Харьковской области прикрывал отход двух армий. Ну, везде всегда был добровольцем. Его не нужно было отдавать приказ, он сам Пӕрӕстаты Алан дӕргъвӕтин рӕстӕджы цард ӕмӕ ахуыр кодта Санкт-Петербурджы, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ кӕддӕриддӕр тырныдта йӕ уарзон Ирыстонмӕ. Алан йӕхицӕн цардӕмбал дӕр ссардта Ирыстоны, ӕнхъӕлмӕ каст хъӕбулы циндзинад банкъарынмӕ, фӕлӕ йыл хъысмӕт мӕнгардӕй разылд ӕмӕ знаджы нӕмыгӕй ингӕнмӕ бацыд ӕнӕрӕстӕджы. Алан кӕд гуыргӕ Санкт-Петербурджы ракодта, йӕ фӕсномыг дӕр Питерский уымӕн уыд, уӕддӕр ӕгӕрон уарзтӕй уарзта Ирыстоны алы дур ӕмӕ къутӕр дӕр, йӕ сӕрыл удуӕлдай тох дӕр уымӕн кодта ӕмӕ йӕ хиуӕттӕ аскъуыддзаг кодтой ӕдзард хӕстоны Хуссар Ирыстоны йӕ фыдӕлты уӕзӕгыл бавӕрын. Дзауы районы Барсыхъӕуы цӕрджытӕ бирӕ азты тыхсын кӕны нуазыны доны проблемӕ. Йӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ ӕрывнӕлдта районы администраци, ӕмӕ ныр цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Дзауы районы коммуналон службӕтӕ скъуыддзаг кӕнынц Барсыхъӕуы цӕрджыты рагон проблемӕ. Бирӕ азты дӕргъы хъӕуы цӕрджытӕ зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой, дон сӕм кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Ӕппӕт ацы азты уыдон хъаст кодтой алы инстанцитӕм, фӕлӕ-иу проблемӕ ӕскъуыддзаг ӕрцыд рӕстӕгмӕ. Ныр районы администрацийы тыхтӕй фарст ӕскъуыддзаг цӕуы. Дон ӕрбауадзыны куыстытӕ райдыдтой сентябры райдианы. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон службӕйы кусӕг Цыхуырбаты Лаверы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кусджытӕ ныридӕгӕн срӕвдз кодтой донуадзӕн хахх. Архайынц ӕнцъирӕн станцы арӕзтадыл ӕмӕ йӕ куыддӕр саразой, афтӕ дон райсдзӕн алы хӕдзар дӕр, загъта Цыхуырбаты Лавер. Мӕ борс хъӕутӕй у бӕрзонддӕр уӕлиау мӕ тынг ӕвзӕр уавӕры уыдысты, дусын нӕ фаг кӕны. Нуазыны дон дӕр мӕ вообще дон нӕй. Уымӕн мӕ тынг къуыппыли. Мӕ мӕнӕ дон, мӕнӕ насос нихам хъуамӕ сӕвӕрӕм. Хайонг ӕрбацыди дон 50 миллиметровый труба хайонг ӕрбаста ӕмӕ сӕвзиримӕ 200 метр 40 миллиметровый трубамӕ уымӕ та сӕвзин 32 суанг уалӕ хъӕусӕрмӕ. Сухзинад доны сух нӕ уыдзысты. Барсыхъӕумӕ дон цӕудзӕн Едыс Цхинвалы донуадзӕнӕй. Цыхуырбаты Лаверы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ фӕнд кӕнынц мӕйы фӕудмӕ бакӕныныл. Ӕппӕт куыстытӕ цӕуынц администрацийы тыхтӕй, кусынц сыл 6 кусӕджы ӕмӕ техникӕйы 3 иуӕджы. Уыйрӕн уми еумкос ӕртӕтъон у, ӕртӕтъон цъусуджын фылдӕр ма йӕ куы саразой, уӕд ӕм постоянно дӕтдзысты мӕ куыд фӕсух, афтӕ автоматически баиуӕджени, насос афтӕ ӕвӕрдыджени. Абоны бон хъӕуы цӕры 10 хӕдзары, уыдон бахъӕуы дон дардӕй ласын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзарынц зындзинӕдтӕ. Ныр районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй тагъд рӕстӕджы дон фӕзындзӕн хъӕуы. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, афтӕмӕй куыстытӕ куы фӕуой, уӕд хъӕуы цард фенцондӕр уыдзӕн. Ирин афтӕ загъта, бӕстӕ куы рафӕлдах, уӕддӕр нӕ хъуамӕ саразой. Мӕнӕ не росын, мӕнӕ мӕнӕ райдыдта росын. Тынг дзӕбӕх кусы. Ванда Николаевна журын. Мӕнӕ нӕ тынг нын обещать кӕны, что ныссоросчини. Мӕнӕ шинӕн кӕрон нӕй, фӕлӕ нӕма кӕрон мӕнӕ шин кӕрон. Шалын мӕнӕ мӕн офтӕротӕ жалдоны уӕдмӕ. Дыууын фыццӕгӕм ӕнус кӕй у, уымӕ нӕкӕсгӕйӕ хъӕууон бынӕтты цӕрджытӕм бирӕ хатт нӕ фаг кӕны дон. Уый ӕвзӕрырдӕм зыны хъӕуты цӕрджыты цардыл. Ныр йӕ дӕргъ 200 метры онг кӕмӕн у, уыцы ног хахдонӕй сифтонг кӕндзӕн ӕппӕт цӕрджыты дӕр, загътой администрацийы. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Ирыстоны культурӕйы бонты хайад райста Хуссар Ирыстоны президенты цур Ирон зарды паддзахадон хоры хистӕр коллектив дӕр. Коллектив сӕххӕст кодта дыууӕ уацмысы ӕмӕ аивадуарзджытыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур национ зарды паддзахадон хоры хистӕр коллектив дӕр хайад райстой Уӕрӕсейы уагъдцӕуӕг Ирыстоны бонты. Артисттӕ активон хайад райстой Стыр театры сценӕйыл. Хоры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Къӕбысты Сӕрмӕт йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты, ахӕм егъау мадзалы хайад райсдзыстӕм, уымӕй, зӕгъгӕ, ацы аз никуыдӕм уал фӕнд кодтам, фӕлӕ нын ӕхсызгон уыд, куы нӕ фӕхуыдтой, уӕд. Данное мероприятие для нашего коллектива, можно сказать, это за всю историю существования сам, самый яркий, самый запоминающийся. И, наверное, где-то в 100 лет один раз получается так, что коллектив национального характера, то есть коллектив, который исполняет национальные произведения, выходит на такой уровень. Это не из-за того, что мы там плохо поем или плохо танцуем, а из-за того, что там Большой театр специализируется больше на классике, там больше на опере и на балете. И поэтому национальные коллективы, конечно же, в этом плане туда для национальных коллективов попасть бывает максимально сложно. Хочется отметить очень слаженную, эффективную работу нашего руководства. Если в Северной Осетии данное мероприятие, данные памятные даты были запланированы еще в 2019 году Владимиром Владимировичем Путиным, то наше руководство сумели это все организовать буквально за полтора месяца. За это им огромное спасибо от меня лично и от нашего коллектива тоже. Организатортӕ хоры коллективӕй равзӕрстой 11 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль Симды хоримӕ ӕмӕ Мариинаг театры нӕлгоймӕгты хоримӕ Цӕгат Ирыстоны уагътой иумиаг репетицитӕ. Къӕбысты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕм мадзӕлтты фӕрцы нӕ дӕсныйад ноджыдӕр кӕй хуыздӕр кӕны. Коллектив сыххӕст кодта дыууӕ уацмысы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстысты, фӕлӕ сӕ уый нӕ бахъыгдардта ирон аивад бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисынӕн. В данном мероприятии принимал участие сводный хор, состоящий из трех коллективов. Наш коллектив, хор государственного ансамбля «Симд» и хор Мариинского филиала под руководством Ольги Георгиевны Джанаевой. За очень короткое время мы подготовили два произведения. Песня о Зурабе Макаеве «Дуная Хастун Зарек». И после чего Ольга Георгиевна приехала сюда, провела здесь репетицию. И уже после этого прошли сводные репетиции сводного хора во Владикавказе в филармонии. Уымӕй размӕ ма Хуссар Ирыстоны президенты цур национ зарды паддзахадон хоры коллектив ӕнтыстджынӕй йӕхи равдыста республикӕйӕн ӕддейӕ конкурсты, фестивальтӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлтты. Иумиагӕй хоры къухдариуӕгад куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ аз кӕй уыд ӕнтыстджын. Уататы Алена, Коцты Аидар, Сойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Гуырдзиаг бӕллиццы сӕрдар Бидзина Иванишвили телеканал Имедиайӕн радта интервью. Иванишвили йӕ интервьюйы рӕстӕджы цы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта, уый фӕдыл у нӕ дарддӕры репортаж. Гуырдзиаг бӕллиццы бындурӕвӕрӕг ӕмӕ сӕрдар Бидзина Иванишвили гуырдзиаг телеканал Имедийӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, радикалон оппозици ӕддагон тыхты ӕххуысӕй фӕлвары бӕстӕйы уавӕр сызмӕнтынмӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны хӕстмӕ баласынмӕ. Ахӕм фӕндтӕ хъуысын райдыдтой уайтагъд Украинӕйы конфликт райдайыны фӕстӕ. Гуырдзиаг къухдариуӕгад рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хъусын кодта, зӕгъгӕ сыл цӕуы стыр ӕндӕвдад. Сӕ нысан у Гуырдзыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн хӕстон ныхмӕлӕудтытӕ райтынг кӕнын ӕмӕ афтӕ хуыйнӕг дыккаг фронт бакӕнын. Я могу вспомнить то, что мне сказал бывший премьер-министр Ираклий Гарибашвили. С ним вел разговор высокопоставленный чиновник одной из западных стран. Ираклий спросил: «Да, но вы представляете, сколько дней мы сможем воевать с Россией? Сколько дней продержимся?» Ему ответили: 3-4 дня. Он сказал: «И ради этих 3-4 дней вы нас уничтожаете?» Бидзина Иванишвили радзырдта, Гуырдзыстонӕн тыхӕй хъардтой Уӕрӕсеимӕ партизанон хӕст райдайыны тыххӕй. Вас 3-4 миллиона. За 3-4 дня всех ведь не убьют. Потом можете начать партизанское движение в лесу. Мы вам поможем и будете воевать оттуда. Иванишвили йӕ интервьюйы рӕстӕджы раргом кодта ӕппӕт дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 2 000-ӕм азы фӕсарӕйнаг хицӕуттӕ Гуырдзыстонӕн бауырнын кодтой фынӕй сабыр Цхинвалмӕ бабырсын ӕмӕ йӕ афтӕмӕй бацахсын. Членов национального движения и лидеров со студенческих времен обучали за рубежом, и там они начали прислуживать, превращаться в рабов и выполнять чужие желания. Им помогли в осуществлении революции в 2003 году и еще в чем-то. И они думали, что с войной 2008 года все будет просто. Фӕлӕ сӕ куыд фӕндыд, алцы афтӕ нӕ рауад. Уыцы хъуыддаг бахынцгӕйӕ, зӕгъгӕ, фыццаг 3 боны гӕрзифтонг гуырдзиаг ӕфсад хӕцыд ныхмӕлӕуӕгимӕ, кӕцы нымӕцӕй уыд бирӕ фылдӕр ӕмӕ хӕцӕнгарзӕй та бирӕ хатты хуыздӕр ифтонг. Уый размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ныгуылӕйнаг бӕстӕтӕ дарддӕр дӕр фӕлварынц Уӕрӕсейы ныхмӕ дыккаг фронт бакӕнынмӕ ӕмӕ Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уавӕр скарздӕр кӕнынмӕ. За попытки Запада открыть против России второй фронт, имея в виду опять разжечь костер и дестабилизировать обстановку в Абхазии и Южной Осетии и сделать горячими отношения между Грузией и этими двумя суверенными государствами. Гуырдзыстоны ӕвзӕрстыты размӕйы кампанийы рӕстӕджы арӕхдӕр хъуысы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазыл баст алыхуызон куырдиӕттӕ. Гуырдзиаг хицауад дзуры, зӕгъгӕ, 2010-ӕм азы райсгӕ уынаффӕтӕ тыхӕй райсын кодта Ныгуылӕн. Фӕлӕ нӕ республикӕйы ахастыты фыдракӕндон архайдтытӕ уӕддӕр ӕмӕ уӕддӕр уыдысты официалон Тбилисы бирӕазон политикӕйы фӕстиуӕг ӕмӕ уыдон хӕссынц комкоммӕ бӕрндзинад, 2010-ӕм азы Хуссар Ирыстоны адӕмӕн цы сарӕзтой, уый тыххӕй. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг теннисисткӕтӕ бронзӕйон призертӕ систы ӕхсӕнрегионалон турниры. Ерысты ӕртыккаг туры хайад райстой Кӕсӕг-Балхъар, Дагъыстан, Стъараполы край, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани, Краснодары край, Адыгея ӕмӕ Хуссар Ирыстоны командӕтӕ. Ерыстӕ уагъд цӕуынц ӕртыккаг хатт. Ацы хатт дзы хайад истой ацы республикӕты тыхджындӕр ӕвзонг теннисисттӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ командӕйӕн нырма никуы бантыст ерысты призон бынатмӕ бахауын. Ацы аз нӕ республикӕйы чызджыты командӕ нырма рамбылдта Адыгей, стӕй Дагъыстан ӕмӕ финалы та карз спортивон тохы 3-2 хыгъдӕй рамбылдта Кӕсӕг-Балхъары командӕйы. Хисӕрмагонд ерысты та дыккаг финалы фембӕлдысты хуссарирыстойнаг спортсменкӕтӕ Майя Касрадзе ӕмӕ Къуылыхты Заринӕ. Уым хуыздӕр ахъазыд Касрадзе. Хорз ма йӕхи равдыста Лалыты Азӕ. Спортсменты бацӕттӕ кодтой Уалыты Иринӕ, Остъаты Лидия ӕмӕ Джиоты Мириан. Турниры цыппӕрӕм тур та уагъд ӕрцӕудзӕн декабры мӕйы. Джиоты Мириан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕхи цӕттӕ кӕндзысты уырдӕм дӕр. Иунӕгон ерысты дыккаг финалы фыццаг бынат Касрадзе Майя, дыккагы та Къудухты Зарина. Сӕхимӕ равдыстой дзӕбӕх Лалыты Аза, уый та бацахста дыккаг финалы цыппӕрӕм бынат. Афтӕ ма лӕппуты хсӕн та Дашиев Балдан, уый дӕр цыппӕрӕм бынат. Мӕ сӕ тынг райгондӕй баззадыстӕм. Цыппӕрӕм тур та цӕудзӕни Кӕсӕг-Балхъары. Цӕудзӕни стӕм декабрӕй 12 декабрмӕ. Нӕхи та бацӕттӕ кӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕхи хорз равдисой. Ныр та базонгӕ ут 31 октябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы 7. Дзауы районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 3. Къуайсайы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы 2. Ленингоры районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы 6. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.